טייערע אידן, כ'וויל צו אייך רעדן היינט איבער די ענין פון צייט און מוזיק. מוזיק נעמט צייט. ווען מען קוקט אויף א בילד קען מען הנאה האבן פון דעם אין א סעקונדע, אבער א ניגון דויערט אפאר מינוט כדי צו האבן א השפעה אויף אונז. און דאס איז א חלק פון די כח פון א ניגון אונז צו ארייננעמען אין א אנדערע וועלט, ווייל ס'נעמט אונז אריין אין א אנדערע צייט, אין א אנדערע קלאפ פון די צייט, ווי מען ווערט נישט באשטימט דורך די קלאפ פון אונזערע מוחות אדער אונזער הערצער, און ניטאמאל פון די זייגער, נאר פון די הארץ קלאפ פון די מוזיק. און איך וויל היינט מיט אייך רעדן איבער די הארץ קלאפ פון מוזיק. יעצט מוזיק ווערט צוטיילט אזוי, א מוזיק האט א הארץ קלאפ פון די גרופעס פון דריי אדער גרופעס פון פיר. דאס מיינט צו זאגן אז אונטער די ניגון ליגט א הארץ קלאפ וואס גייט איין צוויי דריי פיר, איין צוויי דריי פיר, אדער איין צוויי דריי, איין צוויי דריי, איין צוויי דריי, און אזוי ווייטער. און אלע פון אונזערע ניגונים כמעט זענען צוטיילט אדער אין דריי אדער אין פיר. יעצט וואס מאכט אפ וועלכע ניגון געהערט דא און געהערט דארט האט צו טון מיט דעם אז זיי האבן א גאנץ אנדערע כאראקטער. א ניגון וואס האט הארץ קלאפן גרופעס פון דריי האט א גאנץ אנדערע כאראקטער פון הארץ קלאפן פון פיר. און כ'וועל אייך ווייזן אין ניגונים ווי איר קענט עטס קענטס הערן די חילוק צווישן די צוויי. א ניגון למשל וואס האט א הארץ קלאפ פון גרופעס פון פיר איז די באקאנטע ניגון די הערליכע ניגון וואס מען זינגט ביי חופות צומאל. so אונטער די ניגון ליגט א הארץ קלאפ פון פיר. איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר. און אזוי ווייטער. און איך קען נישט טוישן אז דער ניגון זאל האבן א הארץ קלאפ פון דריי, ווייל ס'איז געשריבן געווארן אלס א ניגון וואס האט פיר הארץ קלאפן כסדר. so למשל ווען איך וואלט עס פרובירט צו טוישן וואלט זיך עס אנגעהערט עפעס אזוי. okay עטס קענטס הערן אז ס'איז נישט געשריבן געווארן זיך צו אנהערן אזוי, ס'טוישט די ניגון אינגאנצן. און דאס איז געווען א משל פון א שטאטע ניגון מיט הארץ קלאפן פון פיר. א משל פון א שנעלע ניגון איז זייער לייכט צו טרעפן ווייל רוב פון אונזערע ניגונים רוב פון אונזערע שנעלע ניגונים, אלע אונזערע טאנצן ניגונים כמעט האבן הארץ קלאפן פון פיר, מ'קען אפילו נוצן עוד ישמע. so דא האט עטס כסדר איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר. און אזוי ווייטער כסדר איין צוויי דריי פיר איין צוויי דריי פיר. און אונז פילן עס, ממילא קען מען אונז טאנצן אויף דעם, ווייל אונז פילן די הארץ קלאפ און דאס איז אויף וואס אונז טאנצן, און דאס איז וואס לאזט אונז טאנצן אויף א ניגון וואס אונז קענען בכלל נישט, ווייל אונז הערן די הארץ קלאפ פון די ניגון און אונז ווייסן וויאזוי צו ארבעטן דערמיט. יעצט לאמיר נעמען א משל פון א ניגון וואס איז צוטיילט אין גרופעס פון דריי. לאמיר אנהייבן מיט א שטאטע משל, א באקאנטע ניגון איז קה אכסוף. דער ניגון האט כסדר איין צוויי דריי איין צוויי דריי און אזוי ווייטער, בשעת דער ניגון גייט איז ער כסדר צוטיילט אין דריי. כ'האף אז עטס קענטס הערן. איין צוויי דריי איין צוויי דריי איין צוויי דריי איין צוויי דריי און אזוי ווייטער. יעצט א משל פון א שנעלע ניגון וואס האט דריי הארץ קלאפן כסדר איז די באקאנטע באבובער קה ריבון למשל. עטס קענטס הערן די איין צוויי דריי איין צוויי דריי איין צוויי דריי איין צוויי דריי כסדר איז די גאנצע ניגון צוטיילט אזוי אין איין צוויי דריי. און אזוי ווי איך האב מסביר געווען א ניגון דארף מען אפמאכן צו ס'גייט זיין אין פיר אדער אין דריי, מ'קען עס נישט טוישן אינמיטן די ניגון, ס'גייט צומישן די גאנצע עולם ווייל די כאראקטער פון די ניגון ווערט באשטעטיגט דורך אויב ס'איז אין דריי אדער אין פיר. מערסטענס פון אונזערע ניגונים זענען גראדע געשריבן געווארן מיט גרופעס פון פיר הארץ קלאפן, אונז האבן ווייניגער ניגונים מיט דריי, אבער אסאך מאזשיצע ניגונים למשל האבן צומאל א ריטמע, א טאקט פון דריי קלאפן כסדר, ווייל זיי האבן מער אזא אנדערע מין שטימונג אזוי ווי אונז קענען פון די מאזשיצע ניגונים. יעצט, כ'בין זיכער אז עטץ פילטס שוין די חילוק אין כאראקטער פון א. פון א ניגון וואס איז געשריבן אין גרופעס פון דריי אדער גרופעס פון פיר, עס איז דא א גרויסע חילוק צווישן אדער אדער ווען כ'פארגלייך די שטאטע ניגונים וואס מ'האט גענוצט פון. אין פארגלייך צו צו דעם. די כח דערפון, פון האבן בכלל א געדאנק פון א קלאפ אין מוזיק וואס קומט כסדר צוריק, א טאקט, איז אז ס'איז ס'נעמט אונז אריין אין די צייט פון די מוזיק זייער שטארק, ס'נעמט אונז ממש ארויס פון די וועלט אין וואס אונז לעבן און אריין אין א אנדערע וועלט, און א חלק דערפון איז ווען אונז צו געבן א געוויסע קלאפ וואס איז ממשיך און ס'קומט כסדר אין די זעלבע מין צייט, און די סיבה פארוואס ס'איז דריי אדער פיר איז א גוטע שאלה, אזוי האט זיך עס אויסגעארבעט אז די צוויי זענען גרופעס וואס אונז גלייכן די מערסטע, אבער נישט קיין חילוק פארוואס די סיבה, די מוזיק נעמט אונז אריין דערמיט אין איר אייגענע וועלט, און דאס ווערט אויך זייער שטארק באשטעטיגט מיט ווי שנעל אדער ווי שטאט ס'איז געשפילט. ס'האט ווייניגער צו טון אפשר מיט צו ס'איז דריי אדער פיר, אבער מער פון ווי שנעל אדער ווי שטאט. למשל א ניגון וואס האט איין צוויי דריי פיר, עס נעמט אונז אריין אין די מין צייט. נישט קיין חילוק וואס דיין לעבן איז געווען פארדעם, אבער ווען דו הערסט די ניגון ווערסטו אריינגענומען אין די מין צייט. און טאמער ס'איז א שנעלע ניגון, סאו הערסט די ניגון ווערסטו אריינגענומען אזא מין צייט. יעצט קלאפט דיין הארץ מיט די מין צייט. דאס איז א חלק פון וויאזוי מוזיק האט א השפעה אויף אונז, עס נעמט אונז אריין אין איר אייגענע הארץ קלאפ. און ס'ברענגט אונז אלע וואס אונז הערן אויס די מוזיק, ברענגט אונז אריין צוזאמען אין די וועלט באחדות, אז אונז אלע וואס הערן אויס די מוזיק הערן יעצט צוזאמען דער מין ניגון, דער מין הארצקלאפ, אונז אלע רוקן זיך צו די זעלבע באוועגונג, דאס איז די כח פון זינגען א ניגון צוזאמען מיט אנדערע אידן. יעצט, די גאנצע ענין פון טאקט וואס כ'האב ענק מסביר געווען היינט, ס'איז אויך דא ניגונים וואס האבן נישט אזא טאקט בכלל, למשל חזנות, אין חזנות איז רוב ניגונים האבן דווקא נישט קיין הארצקלאפ, ווייל דאס איז דווקא געמאכט פאר א חזן צו נעמען זיין אייגענע צייט און אפמאכן וויאזוי צו זינגען, מיינט צו זאגן א חזן האט נישט א באשטעטיגטע צייט ווי שנעל אדער שטאט ער דארף זינגען זיינע ניגונים, דאס קען ער אפמאכן וויאזוי ער ציט עס אויס, אבער רוב ניגונים וואס ווערן מפורסם ביי אונז אידן האבן יא א טאקט, ווייל פאר המון העם איז שווערער צו וויסן וויאזוי צו ציען א ניגון אהין אהער, און מען וויל האבן די כח פון די ניגון וואס נעמט אונז אריין אין איר צייט מיט די הארץ קלאפ, ממילא רוב ניגונים וואס אונז זינגען טאג איין טאג אויס האבן די טאקט פון אדער דריי אדער פיר, אבער ס'דא נוסחאות און חזנות האבן נישט קיין טאקט צו דעם, זיי זענען פריי צו עס ציען וויאזוי זיי ווילן, און ס'פעלט דער כח דערצו, און פון די אנדערע זייט גיבט עס צו א מין פרייקייט וואס זענען נישט באגרעניצט אזוי ווי אונז, וואס אונז דארפן כסדר האבן די טאקט. און נישט נאר חזנות נאר אויך געוויסע חסידישע ניגונים האבן האבן נישט קיין טאקט. א באקאנטע משל איז די באקאנטע תנועה פון די ריבניצער. דא ליגט נישט קיין שום קלאפ פון דריי אדער פיר. אזא מין תנועה, די כח פון אזא מין תנועה איז אז ס'האט נישט די באגרעניצטע טאקט וואס גייט כסדר און איז ממשיך, נאר ס'איז אפן, און דו קענסט אליינס אפמאכן וויאזוי עס צו ציען און ווי לאנג עס אנצוהאלטן לויט די השערה וואס דו האסט אין די מינוט. און ליידער איז דא אסאך חסידישע ניגונים וואס ווען אונז נעמען אויף היינטיגע צייטן ווען מ'כאפט דאס אויף פרובירן מענטשן לייגן אויף דעם א טאקט אפילו ווען ס'האט נישט קיין טאקט בעצם ווייל זיי פילן אז אזוי דארף מען עס שפילן, אבער ס'קען נאר קאלע לייגן אזא מין ניגון ווייל אזא מין ניגון איז נישט געשריבן געווארן צו צוטיילט ווערן אין טאקטן אזוי. כ'האף אז איר האט הנאה געהאט פון זיך פארטיפן ווייטער אין די חכמה פון מוזיק.